Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Selim. Añí kemottu hoidde Arkan Rohingya Taekwondo fokkottu ar añára Rohingya beggúnor fokkottu assalamu alaikum warahmatullah. Aziya hotágan óiye de, ziyán niki hoir, yían añára Rohingyar sairgúa zibá niki dol asé, beggúnollai, ar añára pablikollai. Onorá beggúne cúruttu céc foijjonto fúniba buli acá gorír. Ar aziya cúkkurbaror din, onoráre cúkkurbaror jumar mubarek, erfore Romzan mubarek. Onorá beggún bála asón buli acá gorír. Alhamdulillah, añí bála así. Beggúne hotágan fúniba buli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatullah. Foila cúrut añára hoiyúm de, Bangladecor sorkar Daktor Yunusoré rikuwes gorír de, añára Rohingya bicí ferecan ói giyói, bicí maa boin ferecan ói giyói. Ekkán sorkaror daitto asé, bina paspote, bina dokument fottor loi honó manúic zodi decót gole, yían sorkaror ekkán daitto, yían ekkán kanun, endilla niyom, mani eres goronor. Cúkuriya yían. Tarforó bicí Rohingya manúic ferecan ói giyói. Tóile e karone ar añárar armi prodhánoreyó, Bangladecót zoto sorkar asé beggúnoreyó añárar fokkóttu bicí bicí onuród, mani onorá ziyán gorí aibán, mani kanun motafe, ain kanun motafe, yían cúndor gorí añára Rohingyar ikká saiyóre e dóronor cúndor gorí goríba buli acá gorír. Tóile yían óiye de añára beggúnor fokkóttu onuród, añára beggúne onorálla bicí bicí dua gorír, bicí bicí dua gorír, házar házar dua gorír onorá beggúnoré. Onorá beggúnollai bicí bicí dua gorír. Tóile arekkán mesej óiye de, añára taekwondor zedegín Bangladecót goré, beggúnoré ekkán onuród gorír de, beggúne ekkán rikuwes goríballai, beggúne ekkán rikuwes goríballai. Ar iskul satro satri Bangladecót zedín asé, beggúnoré rikuwes gorír de, añára Rohingyar uzu saiyóre ekkán rikuwes goríballai Bangladec sorkaror hañsé. Ar madarasar, iskul kolej zedín asé satro satri, añí uggúa késtan niroc manúic, taekwondor uggúa satro, mani erforó añár ikká no saiyóre, añár hotágan fúniyóre, añára Rohingya beggúnor ikká saiyóre, onorá beggúne rikuwes goríba buli acá gorír. Ar Bangladecor sorkar zedegín asé, beggúnollai bicí bicí dua, beggúnoré onuród gorír de, añára Rohingyar komitir fokkóttu, añára fura Rohingyar fokkóttu, añára taekwondo, Rohingya taekwondor fokkóttu, beggúnoré rikuwes gorír de, onorá beggúne sói subida goríba buli, añára rohmotor nozore saiba buli, e dóronor acá gorír, ar onorálla bicí bicí dua yó gorír. Toi arekkán hotá óiye de, añára ela, añára Rohingyar fokké zairgói. Añára Rohingyar mazé asé de sairgúa dol. Tóile añára pablikor ekkán hosúri ki zano ni? Añárar hosúri añárar. Añára ze honó ek dolor ikká dua gorí, ze honó ek dolor ikká mati. Ze honó ek dolor ikká dua gorí, ze honó ek dolor ikká mati. E dóronor óile tóile añára pablike hoziya lagai dir fán ói zairgói. Tóile añárattu buzón foribó de ki zano ni? Ere mone goró Mahas asé. Onorá Mahasor ere zaisón. Onorá halla ham goródde hoilé, añára fura zatilla ham gorídde, añára Rohingyalla ham gorídde. Añára Arkan basi, añára Arkan Rohingyalla ham gorídde hoibó. Tui añára mani Nobison gurupor ikká zaisón, híba yó hoibó de ki añára koumolla ham gorídde, añára Arkan basilla ham gorídde. Híba yó zuab dibó de hé dóronor. Tóile tui Arzu partir ikká, Arzu dolor ikká zaisón, tará yó hoibó de ki añára jihad gorídde nizor koumollai, nizor yallai. Tóile Arsar ikká zaisón, itará yó hoibó de añára jihad gorídde nizor mani raitollai, nizor yallai. Beggúne zuab dibó de, beggún koumolla gorír, beggúne Rohingyalla gorír, hé dóronor ekkán hotá hoibó. Tóile itarar hotá sairógan ki asé zano? Ekmot. Beggún Rohingyalla ham goródde. Gom gorí buzí saiban, itara sairówa dolor hotá óiye de ekkán. Tóile añára pablikottu ká alada alada sabut? Añára pablikottu ká alada alada sabut óito? Tóile yían añára pablike yé bul gorídde. Añára pablike ehón halla dua gorír, Háfez Atakulla, Amir sáfolla dua gorír. Tóile ere manúic uggúa bála hé dóronor bifodot fori giyói, añára Rohingyalla ham goródde. Tóile híballa añára dua gorír. Añárattu mastor Aifolla yó dua gorá foribó. Añárattu Tunkingolla yó dua gorá foribó. Añárattu Nobisonolla yó dua gorá foribó. Añárattu Mahasolla yó dua gorá foribó. Añárattu zeto dóilla mone goró beggúnottu bera hóraf deri Adu Halimolla yó dua gorá foribó. Beggúnolla gorá foribó añárattu dua no. Tóile Zuber hóraf deri. Tóile mastor Zuberor ere bottomani tarattu komandar diyé, híballai dua gorá foribó. Dua hoó de íba ki zano? Íba Allah taalar rohomot golai dit fare de. Dua hoó de íba. Mujahid báiyain beggúnottú fusár goró. Beggúnottú fusár goillé hoibó de onoráre ki zano, sairgúa guruf asé, sairgúa gurufottú fusár goró. Tuáñra Rohingyalla ham goró, thík asé. Tuáñra mani biccác goró háre? Tuáñra tó zongolot zo zuddó goríbolla, Rohingyare biccác gorí zo de, naki zonogonoré biccác gorí zo de? Tará zuab ki dibó zano? Añára Allaré biccác gorí di. Tará zuab dibó de. Ze honó doloré fusár goríba goró. Zará jihád gorér añára Rohingyalla. Tóile ítarattú zodi fusár goró, añára honíkare biccác no gorí, añára uore Allaré biccác gorí di. Tóile ítara mujahid ókkol, tará zodi uore Allaré biccác goré hoilé, tóile añára háre gorí pablike? Añára yó tó Allaré biccác gorí. Tóile bodolait fare de íba hon? Allah no? Uoror Allah. Tóile añára uoror Allar hañsé dua goitté, añára beggínolla dua goillé añárar somoccagán ki? Añára zodi beggínolla dua gorí, añárar somoccagán ki? Tóile añára alada alada sistem gorí de, hé karone ki ór? Añárattú tóile uldha bari zargói, hoziya bari zargói, tóile dol bari zargói. Tóile beggínolla zodi ekí fúañre dua gorí, mone goró Thungking ekkán hostot foijjé, mastor Thungking ók, zibá óibo ók, tói íba hostot foijjé, añárattú ki gorá foribó? Híballa dua gorá foribó, otóba daktor Yunus hostot foijjé, age ziyán goijjé goijjé, fora giyé goi, ín beggún fora fela foribó. Tóile híballa yó dua goijjúm añára, uggúa bicí hóraf manúic asé, híballa yó dua goijjúm añára. Tóile bálat anit fare de hon íba? Allah taalaye rohómotor nozore zodi sai, íba zodi hédayot golai de, otometik no ai zaibi goi de. Tóile íba anit faijjum de hone? Añára Rohingyar mozlum, Rohingyar duaye no ai zaibi goi de beggín. Onora e sistemot ká no zo? Ek sistemot zo goi de cúdu. Ar ekkán ziníc óilde ki zano ni? Añára meriya báiyain, zibá mani aññí uggúa késthá manúic, onora zibá niki télateli doiya, télatelir mazé uldha dolor matá gorom ói zaigói, uldha dolor fawar ai zaigói, uldha dole alada goittó sai. Tóile añára zodi beggúnore milai de na, zodi hé dóronor hotá no hoi de na, beggúnore milai zodi hotá hoi, tóile yián añára Rohingyalla sistem bála. Ehón direct last time, last time or mazé zodi e obosta ói hoilé añára horé zaiyum goi zano? Tóile bout dure zaiyum goi. Kiyólla hoilé añára zodi e obostát zodi añárare fargarai de hoilé, tóile añára bicí dukkót fori zaiyum goi. Kiyólla hoilé añára Mog bagi átot fori zaiyum goi. Tóile añára beggúnottú miliyóre, onora zodi cúddo uggúa ARSAr fokké dua gorón hoilé, tóile íba bála ham gorédde ri. Ar gíne tó Rohingya, ar gíne tó bála ham goríbolla onora dua goró na. Tará yó goró kená ere, tará yó goró kená e dóronor. Tóile ere son, dole dole zodi hoziya ói moribó de hon zano? Pablik. Tóile pablik moribó de yián Allar fokkóttu aibó de ki karone zano? Ó añára alada dua gorí de, alada sistem, alada sabot gorí de. Yián hosúri nizor, hosúri nize búl, nizor gín nize hái de. No buzón? Ere itar utar hosúri di laf nái. Tóile añárattú ehón buzá foribó de ki yián hoilé, beggúne ehón añára ki gorír? Amir sábolla dua gorír. Tóile odol iúne kena gorér, odol iúne oinno dóronor sabut gorér, oinno dóronor endilla, oinno rohomor hotá e dóronor hoó, hóraf hotá hoó. Kiyólla hoódde? Tará Rohingya noó niki? Tará ká dua no gorér Amir sábolla? Taráttu gorí aiyé fán, añárattú ki gorá foribó pablikottu? E sistemot zoón na beggín? E sistemot gilé bicí bála noó né yián? Añár hotá lamba óile onora beggúne fúniban buli acá gorí. Ere aññí eggúa súñro manúic, onora beggúne añáre kessú zone sinó, kessú zone no sinó. Aññí yián mani honó dole añáre hóraf mone no goríban. Aññí dekí de súñro maincé ekkán, yián bicí hóraf ziníc. Añára beggín Rohingya. Dui dole dua gorér ar dui dole théler, íba ki? Beggín tó Rohingya, beggínottú dua gorá foribó. Ar oinno guruf uggúa zodi fore, íballa dua gorá foribó, íbaré bañsón foribó. Beggínottú alada honó sistem nái. Tóile kamiyabi zait farim, incáallah. Allar rohómote alada honó sistem no goríle añára kamiyabi zai faijjum. Tóile arekkán son, OIC songodon, añára musolman kantrir. Hoddúr aigiyé goi dekká, Saudi Arob loi Iran loi hoto hóraf accíl. Uzu uzu aigiyé goi né. Pakistan loi Bangladec loi hoto hóraf accíl. Hondilla accíl zuddó, hodún manúic moijjé. Milamici ói giyé goi né. Añára Rohingya niki cúdu milamici ói no fari de. Allar hañsé sob somoi dua goríyum beggínollai. Tóile bicí bicí rikuwec goríyum. Tóile añárar ziín niki foila rikuwec goijjí, tóile yiánor mazé honíkka mone no goríban. Tóile oinno dolottú yó zodi héndilla bifot fore en hoilé, tóile añárar fokkóttu beggínoré rikuwec goijjum de ki beggíne híballa dua goró. Honó sabut alada no goríban. Ze dol óibo goi híba. Honó dole añáráre hóraf mone no goríban. Honó maincé añáráre hóraf mone no goríban. Toi tarfore añára arekkán rikuwec gorídde, ar OIC songodonottú zodi matá kamai aiyén hoilé, hítara zodi sabut gorí aiyén hoilé, Rohingyare, ar hítara zodi mani daktor Yunus sábore Bangladecor sorkare zodi rikuwec gorén hoilé, yián añárálla bicí enaf. No buzón? Yián añárálla bicí bicí behétor óibo. Tóile zar zar boitta te te, mani nizor boitta nize, itar boitta ute, e dóronor no goríyore beggúne mili zuli, mili zuliyore beggíne Tóile añára zodi sói subida gorí, beggúne zodi dua gorí, Allar hañsé beggúne zodi rikuwes gorí, yían óilde sorkar Bangladecór. Tará zaite hoilé añáráttu zaga foribó, añára ere tái falla yó no aiyí. Tóile añára beggúne ki goijjó? Jumar fore Allar rohómote beggúne dua goijjó. Toi dua gorí baade ki goijjó de, andolonor fokké zará zor, itaráre yó hoóidde, beggúnolla goró na, farsonal no goijjó. Ar zetará no zar, itaráre dawot do, itaráre rikuwes goró, taráre yó dua goittó hoó, taráre yó aitó hoó. Zodi goittó sailé endilla. Alada gilé ekkán hóraf no. Yían Bangladec, añára Bangladecór zobinot así de. No buzón? Añára rikuwes gorí faijjum de taráre. Mani norom gorí añáráre endilla goró na, ondilla goró na, añára Rohingyalla endilla. Thík asé, honó dol zodi no táke, añáráre futbol kéla kélibó. Ere honó mahasé zaite añáráre basai no faribó. Dol zodi, mone goró ARSA zodi no táke, mahasé zai añáráre basai no faribó. Nobison gurufe zai basai no faribó. Ar gurufe zaite basai no faribó. Kiyólla norom ói zabi goi de. Norom ói zabi goi de etollai. Tóile areggúa no tákile aró norom ói zabi goi, areggúa no tákile aró norom ói zabi goi, areggúa no tákile híba aró norom ói zabi goi. Tóile Rohingyare ki goríbo zano? Sára zibon bór rifuzi. Ya Bangladecór rifuzi asé de, uá Bormar rifuzi boni táka foribó añáráttu. No buzón? Tóile e hoctogánottu zodi basito sónen hoilé alada honó sabur no goríban. Onorá buzí faijjón buli acá gorí, añár hotá eddúrot céc goijjí. Onorá añárálla bicí bicí dua goríban. Añára yó onorá beggúnolla bicí bicí dua gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah.